Club Junta, building better Africa. Maswera banji Amalawi chikao chino chakumasana pa Limpopo FM. This is Comrade Ntanyi wa chikao chakumasana. Haula Comrade anyamuka atu amwenda njira anyamuka. Anyamuka kuti akatitengereza bwino. Ndeti yotiona kuti kodi zabwino zimene akatitengerezo ndiziti. Komano tinazolowera kuti ndi bambo amene amata kupita kuntchito olo mwezi uthe palibe chimene chimaoneka chimene akuachitira ana ake. Mwaswera banji Agape Kombe amene tinacheza ato Zulu, amene tinacheza Zulo ndeka kucheza kwanu kunali koti mundiyese ine sindimayesekatu. Ine sindimayeseka Agape Kombe. Endi mwaona ma audios yanu ndaponya kunja. Nakuzani tikunena kuti tizicheza. Inu mukafuna ma audio mukhozo mapanga ma audios. Ine ndizichita kutaipa ma message. Kwa ma audios yanu onse ndili nawo. There is no need kuti ndaponye kudziko chifukwa alibe phindu zinali za inu ndine. Koma mukudziwa pamene mwalakwisa ndipo nena kuti mwina mmafuna kundiyesa ineyo, koma ineyo sindimayeseka. Zulo mmene mmayankhula nane munali mgalimoto ndi Richard Chimwendo Banda ndi anthu ena. That's why you were forcing me kuti mwina ndiziyankhula ma audios. Ineyo nabado mwantundu wina wake chilipo chimene chimandoza ndi makani ma senses amtundu wina. Munthu amene wabwera direct kwa ineyo ndimadziwa kuti munthu uyo wabwera direct alibe zifukwa. And if you remember, I said this number ndi anthu okhawa amene ali ndi zifukwa, mwina anthu ena simmakhulupirira. Lero Agape Kombe munali ndi Richard Chimwendo Banda mgalimoto mwanu kumandifunsa mafunso ndikumayankhula cholinga mmafuna muone kuti is this real Comrade Ntanyiwa. Ndadziwa bwanji kunena kuti mgalimoto mwanu munali ndi Richard Chimwendo Banda, mgalimoto mwanu munali ndi achina Bire Malata. Mmayankhulatu zokoma tikatitu zokoma ndifuna ndinene. Mmayankhulatu zokoma ine sinimapanga zimenezi ndipo my brother Zulotu mmanditcha ineyo my brother. Koma ineyo ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti Agape Kombe olo titakumana 1 to 1 inu mukhoza kutuma anthu ndithu kunena kuti tamugwirenuyo. Zulo ndiye mmayankhula ngati Mkristu. Zulo mmayankhula ngati Mkristu. Inenso nkumata is this the same Agape Kombe amene amamnena anthu, not knowing munali ndi Richard Chimwendo Banda. Cholinga mudziwe kuti kodi munthu uyu tingampeze bwanji. Ine ndinesapezeka. Mupite mukafunse Amakra ndi amene akakuwuzeni kuti amene ndisapezeka andisaka apanga njira ina iliyonse. Now as I'm talking kwachitidwa offer a Lazarus Chakwera. You don't know anything. As you said yesterday kuti zinthu zina simmaziziwa. So I want to tell you kwachitidwa offer billions of money kuti anthu aisere kupeza anyamata anga a internet amene amaziwa IT, amene amapanga china chilichonse pa Limpopo. Chifukwa anthu mitu yawira. Ndikamayankhula anthu amaona ngati zocheza, koma anthu ena mitu yawira akupanga maplan kuti mwina mukanangompeza nyamata amene amapangira izi kuti mwina timunyengerere timpase ndalama. Amalawi kuli program yonena kuti anyamata athu amene amagwira ntchito pa internet
kuti akumane ndi aboma whosoever kuti aone kuti apanga nawo bwanji. Kuli chithumba ndithu mabiliyoni ambiri onena kuti olo ine nditafuna kudya nawonso mabiliyoniwo ndikhoza kudya nawonso, koma ine ndalama za sataniki zokuti ndidye ndalama mapeto ake ndikakhala mgalimoto ndizizikozera ine zimenezo sindikuzifuna yani. Chirope muli bwanji aku UK, muli bwanji aku UK, muli bwanji aku UK. Ali ndani apita kwa Amerika. Nkolo wina ozicha Shehe Ntenje. Shehe Ntenje. Muliko bwanji ulendo umene mwaendawo. Ndiri ndi utenga wanu wa Ntenje umene Amalawi komanso achipembedzo chanu cha Chisilamu andipasa. Akunena kuti chipembedzo cha Chisilamu chisakhale nyambo yomati anthu mukasowa zochita nde mukamapita kukalowa kundale nde muzipita ndi umakatchula za chipembedzo za Chisilamu. Zimenezo muzichepese. Komanso amtundu wachiyawo akunena kuti osagwiritsa ntchito mtundu kunena kuti ife achiyawo ndifo kondwa chifukwa chonoti munakhululukira Bakiri Muluzi. Komanso akubanja kwa Muluzi akuti you must stop using their name. Iweyo ungopita kumeneko Judas Iscariot ukapange zako. Wamva Judas Iscariot? Akwa Muluzi atusagwiritse ntchito chifukwa iwo akanakhala zonena kuti akufuna kukalowa MCP. They could have been the first people kukajoina MCP, not you. Nde osapita kumeneko muzina la Muluzi, osapita kumeneko muzina la Asilamu, osapita ku MCP muzina la mpingo wa Chisilamu kumanena kuti Asilamu onse. Asilamu ake akuti nda nyumba mwanu amene mukuchoka nyumba mwanu ndikumapita ku MCP ndamene muzauza zimene zozo. Koma Amalawi eni Asilamu akuti ayi. Ndipo utenga wawo womaliza kunena kuti muli ndi mwayi chifukwa chonoti ku Chisilamu samachosana. Munthu amamusiya azipanga zopusa zimene akupangazo chifukwa chonena kuti ku Chisilamu amakhulupirira kuti mwini wake Mulungu ndamene akaweruze. Koma akupempha kunena kuti kachikofiya mmavalako ndi kurutayo kapena kuti katopi mmavala pamwamba pamutu pakachipewako kamene kokanzuli kunkhota timati mzuli kamene koko ndi mkanjo wa Yesu Kristu muchose msamavale kuli bwino mukango join Assemblies of God. Kunjako anthu sokondwa ndi zimene mwapanga pogwiritsa ntchito zina la Bakiri Muluzi. Ndipo akubanja kwa Bakiri Muluzi akuti zirekeke. Ngatiso pale anthu ena amene mufuna kukalowa ku MCP muzina la Bakiri Muluzi zimenezo zithe muzingopita kukalowako basi kungopita kumene koko. Koma osati Bakiri Muluzi hata kufusani kuti when did we call you to tell you mukayanga akuti sakufuna zoimbana mulandu ndi munthu. This is Comrade Ntanywa pali Mpopo FM. Osamazera kumipingo kunena kuti ife ampingo wa CCP taganiza kulowa CCP. Uzinena kuti ine ngati wa CCP ndaganiza kulowa mu MCP. Osamati ife a CCP unalowa mkati mwa anthu ena a CCP. Tikamachoka muzipani zina kupita kwina ngati uli wa Katolika uziti ine wa Katolika. Don't say ife akatolika. Akatolika enawo mwalowamo mu mitima mwawo. Anglikani enawo mwalowamo mu mtima mwawo. So iwe Judas Iscariot
Judas Iscariot walandira ndalama kuti umpereke Peter Mutharika, wapita kwa America, utenga ukupeze kumene koko. Upange reverse statement unene kuti ine ngati Nsilamu ndabwera ku MCP, ine ngati wachiyawo ndabwera ku MCP, osati ife ayawo yayi. Nde ayawo ene opeperaso pa nsonkhano mwe. For what? Judas Iscariot amafuna kumpereka Peter Mutharika, ndipo wapita. Nde ndrama zozabweza mwamawo wako nayankhula ntenje. Amalawi tisapusisike. Wofuna kutuluka kuchipani azingotuluka, osagwirisa ntchito la mpingo yayi. Kutuluka kwa muntu mmozi amene amapemphera mu CCP asanene kuti ifa CCP talowa chipani chakuti yayi. Uzinena kuti ine wa CCP. Mention your own name and your family. Don't mention each and every person. It's as you did convert to those people. Judas Iscariot muntu oipa mtima. Ndipo Judas Iscariot analiso nayeso wamfupi ngati mene akuonekeraso Judas Iscariot uyiwalero tikumuonaye. Limpopo FM ndi Comrade Tanywa pa Limpopo radio station. Mulibanji Atamandani Lombola, mulibanji ATL Atamandani Lombola amene mmagwira ntchito ku State House, amene ndi AMG2, abwana amene anathawa ndege itazaza yopita ku Chikangawa. AMG2 Atamandani Lombola amene mmagwira ntchito ku State House, abwezirawo AMG, inuyo AMG2 amunano anaithawa ndege mula anthu 10. Limpopo ndi Comrade Tanywa, man on the touchline, live wire. Amalawi Atamandani Lombolawa amagwira ntchito ku State House, komanso ndiye mwe ali MG2 wa MG2 wamkulu amene anathawa mu ndege, akuti ndege yazaza mula anthu 10. Ndipo kwawo ndi kumwanza kuneno, akuti akufuna akayimire kumene ku MP. Mayi ameneyi agwira ntchito ku State House, wakwala akwapanga anthu chipongwe, kumabera anthu ndalama mu zina la State House. Mayi ameneyi akuwabera anthu powanamiza kuti muntu amene akufuna ku America kuti apite ku America iyeyo amatha kuathandiza. Chimene amapanga ndichonena kuti ananamiza anthu awiri awa. Anamunamiza Musa pomubera 4 million. Anambera Musa 4 million, ndipo anamuberaso mulongo wake wa Musa 5 million. Atamva kunena kuti anthu awiriwa ali ndi ulendo wopita ku America, akukonzeka kupita ku America. Ndiye iye Lombolali atamva kuti akuti akupanga maulendo opita ku America, anapanga chotheka ndikupeza matelefoni namba awo ndikuayimbira kunena kuti ineyo ndikhoza kukuthandizani kuti ulendo wanu muyende bwino opita ku America.
atamandani lombolawo. Ndipo anthu aja chifukwa cha chikhulupiriro, chifukwa chokumva kuti State House anali ndi chikhulupiriro chonse, Tamandani Lombola ananamiza anthu amenewa kwauza kuti ineyo ndimathandiza anthu, ndimachita sikwizi a president akamaenda maulendo akunja, ndimachita sikwizi kuti akwere nawo ndege ya president, ndicho linga chonoti munthuyo aende bwinobwino, chifukwa ndege ya president simakhala ili yosechedwa, imakhala yotetezedwa. Ndiye Alombola anatenga 4 million kwa Musa, ndikukatenga ndrama ya mchemwali wa Musa ku Blantyre 5 million. I got a proof. Ndili ndi zithunzi zanu Alombola, ndili ndi malisiti a National Bank amene anthuwa amatumizira ndalama zawo kukutumizira inuyo. Nde ndrama imene iyi tikuifuna, tikananena kuti apolisi katigwirireni munthuyi, chimene tikufuna ndi ndrama osati milandu. Boma la MCP milandu silimamanga anthu aku State House. Boma la MCP likufuna achina Chisale, achina Ntanyiwa, achina Bakiri TV, achina Boni Kalindo, achina Sandra Juma, ndi anthu amene boma la MCP lingalimbane nawo, koma osati Atamandani Lombolawo. Ife chimene tikufuna ndi 9 million imene munabera anthuyi Atamandani Lombola. Ndiponso pali munthu wina amene anali ku DPP walowaso ku MCP, nayeso wapangaso ndi MG2 wa Munkaka Mwagwera Nchenche. Ala Munkaka Mwagwera Nchenche ndiye ati Rifofo ndi Kabra Ritaya. Joyce Chisulo nanonso mukumvekaso ndi nkhaniso ngati zimenezi. Mukwajeraso anthu ndalama, mukwajera anthu ndalama poona kuti Munkaka Mwagwera Nchenche tiyambe kaetayedzeka ndachibwezi anu. Zimenezi zichepe zomabera anthu chifukwa chonoti ife panopa tili ndi anyamata amene akugwira ntchito mboma, zichepe zimenezi. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Kodi mwamva akuti ku polisi ma information asowa mu computer, mulibe kena kali kose kamene kalimo kamene amakasunga kuti mwina angazagwire pakhosi akamulepo kaluwa kuti china chilichonse mulibe. Kutero ku Airtel akufusidwa mafunso kuti kodi nyamata iwe wa Airtel sakhala bwanji, kodi chachitika ndi chani? Simakuuzani kunena kuti 2025 kulibe kubera zisankho. Any system you will use, Limpopo FM isakhala li pamenepo. Ndetaika china chilichonse. Inu simunaika magadgets, nde ifeso taikaso zatu pena paliponse. MCP titana mpaka na muulule zimene zinachitika kuchikangawa. Mukazangofika poulula ndikunena kuti Amalawi tikhululukireni, basi pamenepo ndiye kuti mwatitha Amalawi. Apo B ife tili nanu limodzi mpaka na siku limene lolo limene anthu azapita kukaponya mavoti. Ndipo Amalawi ine ndikuyankhulatu ndikufuna ndikulimbiseni mtima, muziyenda ndi mtiti, muzidya nyama yanu, chitezecho zidyani,
boma likusintha 2025. Awa ndiye kumbali ya internet. Awo lwataka mtenga mzungu wa mtundu wanji siziteka akuti ayesa akufuna kusegula matelefoni namba antanyi wakupezeka ose ndi otseka-tseka. Ndiye kuli ndrama imene kutuluka 75 biliyoni akuti kuti apereke kwa anyamata a internet ari mpopo. Ndrama itakangogula ndi chimanga mwagaire anthu. Mulibanja Catherine Maulidi komanso Brian Banda amene muli chipinjo cha MCP pakadali pano agwirizana kuti akuti akumenyeni ngati sizikanika zimene akufunazo akuti akumenyeni. Ndiye nawonso akonza programu yonena kuti mukamapita ku mzuzu aone kuti achite nanu. Ataona kuti aisa mundumu kumpeza wabakiri zikukanika, kumpeza wali mpopo zikukanika. Nde akuti ngati zikufuta awawawa bwanji awa tikwaona ndi masowa titali nawo motagwirizana zonoti atane nda Boni Kalindo masiku amenewa. Nde Banda yendani mochenjera khala nochenjera komanso maubale ndazano aja agwe MBC aja mwachepese anthu amene aja agwe MBC aja anthu agwe MBC mmacheza nawo aja muwasamale amene aja osasapitaso ku nyumba kwawo. Ngati mmacheza nawo pena pake muimike kaye mpakana tione kuti kutsogolo kukukhale zotani. Pa 21 Limpopo FM ikakhala ili kumzuzu kukagwira ntchito kumene koko. Boni Kalindo amanena kuti komatu kuunga ku atutanako amalawi anthu amene apita kuunga ndi anthu pafupifupi 60,000. Ndili ndi chikhulupiriro mwalo waso business mkatimu imene mwine akupanga auchene atamandani lombola. Anthu 60,000 onse wachani ata anamba kupita mwezi watha, ena kupita wiki ino, ena wiki ya mawa, ena wiki ina, ena wiki ina, ena tamene apita zulo aja Ayudas Iskarioti. Lero ndi pamene taona walawiratu akuti olotisa namwe chirope cha mvuta. Kutamagira leda wopita ku America manyazi bwa. Ndati ndilankhule nawo nkhani yokhudza njanje. Akula munthu asakunamizeni yayi, asakunamizeni. Ineyo kwathu ndikunsanje. Pamene amabwera chakwera ndinapita nawo kuti kumalakako suti njanja kunena kuti ili kunsanje, suti kunsanje kwache Malawi yetu yayi. Mwati nganena kuti nsanje wa ku Mozambiki suti ku Malawi yayi. Ku Malawi aku Mozambiki anango ilo wetsa pafupi kandi ka 50 meters kandi 70 kandi 100 meters yomwe ndayilowetsa kuti ku Malawi. Aku Mozambiki ku Malawi kulibe njanja asakunamizeni. Stima yabwerayo yagochoka ku Mozambiki ayima ku Mozambiki konko basi. Tisa musakunamizeni kuti iya njanje mwakuti ayi nditu ma China omwe akupanga njanje ku Malawi asiya sakupanga njanje chifukwa choti ndalama sada wapatse.
imvani ine ndini wakusanje nditundi wakusanje kuno kwatu ndikoto kuno kusanje kuno ndaenda nawo kweko kumalakako sukulonga tupia kunamanama pa kumaini daenda kupi zomwe amajambula zinimango kuti afuna anamize anthu apa afuna atize timbalonga tebu kuti afuna atize koma kunena chilungamo kulibe za njanje kuti ichoke kumalaka kuti afike pa nsanje boma akuluakulu pafupifupi 2 to 3 years asakunamizeni kuli mitsinje ikuluikulu kuno ndi mtsinje umodzi mugaza angamange bridge masiku angati asakunamizeni madzuka banyi ma comrades madzuka banyi kuipa somene muli pa for regional ndithu nimamverano Limpopo FM za asilikali amene asipemphera ona kuti akapezeke pansi 3 o'clock ndikuti pano palawira kale ali pamene popo atopasi pamene kwambiri zomvetsa chisoni kwambiri koma funso langa ndiona kuti popeza tonse tikudziwa kuti nziko muno mabwera asilikali achilendo komanso alendo aku Israel amene amakhala ku State House cholinga ndi ntchito zawo zambiri tikudziwa kuti akuzapanga chani and our president akwasi anthu amene aja iwo kumapita chifukwa zoti anthu amene abwereranso mbuyo sitikudzidziwaso ya asi anthu amene aja iwo kumapita kumene awapitako funso nakutochi timadziwa nakuti president wathuyi ndi chisiru akachoka m'mudzi muno mbuyo muno mumachitika zazikulu kwambiri machitika ngozi zodabwitsa machitika imfa zosiyanasiyana machitika zambiri anamuone kuti anthu awawo amene abwera kuchoka kwa president kuchoka kwa kumene kuchoka kupita kuunga amalawi kuno tili sefu imewe mukuona kuti sipabwera sicho ipa china chimene chimachitika nthawi zonse wakhala kuti a president achokapo tikuyenera kusamala kwambiri china chake chichitika chifukwa president amene iwo sanayambe wachokapo ndikusachitika katumbuyo kunaye ulendo uyonse akachoka kwacha imatakugwa ngozi zopi imatakujidika anthu amakhala pamaliro kwambiri kumavuto life amalawi timayiwala kotena kuti zonse zikakhala zotichitikira zichepa ngozi ngokwa kwacha ndina zonse ndizakhala kuchitika zicha kuba kwa ndalama kwamkomena kuyenderamo ma-tax man athamena kugwisa ntchito panopo kutenga anthu ochuluka kwambiri more than 1,000 tikanawo kuunga for nothing pamene amalawi akudya chiteze pamene amalawi akusowa fertilizer pamene amalawi akusowa mafuta pamene zipatala mulibe mankhwala zochepa zokhulupirira kuchulazi tizapezeka kuti tikumvoteraso amalawi tizazuka liti zomvetsa chisoni kwambiri koma tikukhulupirira kuti mbuyo muno china chikulu chikhoza kuchitika ndi alendo amene alowa mdziko muno chifukwa zoti anthu amene chatuluka sitikudzidziwaso macomrade tikuyenera kusamala kwambiri dzikomo amene ndi Ramsey Mahiu amene anaimbaso nyimbo imeneyi achipangano chakale atatha kukambirana zawo pokonzekera ulendo wa kuunga kumapeto kwake Lazarus Chakwera anamuyitanisa Bushiri ndi mkazi wake ndipo panali meeting imene amakambirana muzokambirana zawo analimo Achakwera ndi akazi awo Bushiri ndi mkazi wake ena onse atathamangisidwa mukachipinda komata kamene kanali mmenemo mama wakucha ndi pamene auyamba ulendo wawo wopita ku America kaini Chilima alikuti this is Comrade Mtanywa on Limpopo FM Mwenyezi Mungu kufula basi bandaga mayo ngafela kondo ya bali kaini koja Chilima jikusi mutisa Malawi ndikamunzela kumamba masimilo wabele baiwe ndibanjalaho ulinde songa misimu yangu naeni bele pamutu pabo Odi Mulungu wangara uweruza kwanji hapa Odi Mulungu
Peter Mutharika akakakhale koyamba ndikomaliza zoma ngwatola anthu nkumata awa tikhale nawo. Mwaona Judas Iskariote yoti woyamba amene amapanga zake lero akuti ali ndi chipani cha chomba nkhanga amene ucha anali Judas Iskariote wachiwiri. Mwaona munamutola Judas Iskariote amene watuluka zanali kumapusisa ansaka kumakhala ngati akuyenda limodzi ndi ansaka. Lero mwamuona Judas Iskariote amene mmasungatu mipeni kumphasa, mmasunga mipeni kumphasa. Ndipo mwaona mmene akutha ngati makatani akondwani na nkhumwa. Ndiye munakamtenganso msonda akakhala awa zonse akuziwa ndi mulungu za msondawa. Judas ndiye ndi uyu tikunena pano wapita kwa America, koma inu mukakhala naye makhala naye ndi chikhulupiriro. Chikawo chakumasana, this is Comrade Ntanyo wa Limpopo FM. Tikumane muzigawo zina kuti timve kuti azathunso ali Limpopo FM amene anyamuka apita nawo kuunga kuti aenda bwanji ulendo wawo. Zonse tikupasani pa Limpopo FM. Mwaswera bwanji anyamata onse a Limpopo FM, ma technician onse achina Vincent Silence muliko bwa owanyadira amangoti yes moya. President.